Uy, pareho nga, uswag. Pambuhi naman kita. Eh, sige, gad. Anay daw pareho. Gamay na, halata man an kay lawas. Titiga na la it im lawas yana, ah. G-gym ka, ano? Walang. Oo. Klaro la an pamustura, pare. Sus, niya rin. Bola lang yan. Ay, nakita niya ako nga padako an lawas kay waray kita sinabi kan Pare Ong. Oo, pero ano yun, at mauna? Sige, unahi, pare, ta palolo. Kaya, ha? Kaya ka mo dili man mati. Bali man na waray ng talinga. Sige, sige na. Mati, diyan, bali man ikaw la may talinga. Lupit ka man an pangawat. Dakop na ngani kami, waray kami igpapriso. Ha? Kay ano? Ha? Kay ano? Salamin snubber an am ginkawat. Kay mga snubber man la it iyo. Kay makidulse ka man niya. Wala na, finish na. Kaya mo la ito nam na. Ako liwat nga itong balay. Usa la na snubber. Ay, good light. Snubber la it iyo kaya. Ikaw liwat, pare, pabundo. Ano man it im mahambog? Ay, isa pa yan. Lupit ka man an pangawat liwat. Ginagiya-giya na nga la namon it tag-iya. Pare, lagi kami kakikit-i. Ha? Kay ano? Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Kay buta, diri nakita. Ikaw man sana mat niyan niya yung kuwan. Ikawanan. Ako, rin man kami kumatot nakita, madadakop kami. Ikaw, pare Gwaps. Liwat. Waray ngani sinabi it iyo mga pangawat. An pangawat, amon ko pa mga pang-professional na sinisiring ba, di ba? Oo. An pangawat, damo na iton sundalo, an pulis. Waray la gad kami dalagan. Ha? Kay ano? Ano ka, nasisira, ulo? Tatama ka na ng liog, madalagan ka pa. Baka daw itong tiyo. Ikaw, pare Buksol. Jesus, pare, ikaw, lupig ka man akon pangawat. Maupay an balay, damo an disenyo, pulis an tag-iya. Waray la gad pagkadakop. Ha? Kay ano? Alas man an bunganga mo, ha? Kay bayot. Pati lang pala. Bayot. Yana, kay nasabtan na nam. 150. Yana, atat ginuulat liwat yung pare ko, an bukang pare. Pare, oo. Waray ngani sinabi it iyo mga pangawat. Anak pangawat, waray pagkadadakop.